Jadi ranté bui nyan, nyan kon jeunèh, kon jeuzuek bui. Nyan. Ulèe glang, ipajoh bui, ipajoh glang lé bui, na glang nyang kreueh ulèe nyan. Nyan. Jadi nyan dikabom tu, keubai bui nyang geubeurah, pih lôn leueh na cit. Teungoh taseumayang ka jak pleue-pleue mie. Ha? Jak pleue-pleue mie bak geutanyoe. Nyan, jak mintha mie. Nyan mie duroh bulèe jih na lhèe ôn duroh bulèe keunong bak ija geutanyoe, nyan bateue seumayang teuh. Nyan, karena bulèe binatang nyang hana jeuet pajoh, nyan meunajih. Walaupun jih suci, tapi bila ka lepas daripada jih, nyan meunajih. Nah, tapi meunyoe bulèe manok, hana peue-peue. Bulèe kuda, bulèe leumo, miseue. Ya, artinya taduek leumo, taduek teudong leumo. Nyan, jadi ka duroh bulèe, keunong bak luweue, taseumayang luweue nyan hana peue-peue. Meunyoe leumo nyang mantong udép. Ya, tapi meunyoe leumo ka maté, bulèe nyan bulèe bangké. Ya, meunyoe leumo nyang mantong udép, duroh bulèe, bulèe nyan, nyan geupeumeu'ah. Tapi meunyoe binatang hana jeuet pajoh, bulèe jih óh duroh nyan meunajih. Walaupun jih hana meunajih. Mie nyang masa ka hana meunajih. Tapi bulèe jih meunyoe ka duroh, nyan meunajih. Enggak. Kiban? Nya. Iku binatang, ah? Nya. Iku glôh maksud. Nya. Jadi, iku nyan peue lheueh geusie geucok iku peue? Nya. Nya. Nya, jadi meunoe. Meunyoe lagèe iku leumo, maksud. Nya, jikoh bukon iku leumo. Leumo mantong udép, iku ka putôh. Nya, jadi juzuk binatang nyang jeuet pajoh. Juzuk binatang nyang jeuet pajoh, nyang beupisah ngon binatang nyan keutika jih mantong udép, nyan bangké. Leumo, jeuet pajoh leumo. Tapi meunyoe mantong udép leumo dikoh iku nyang ka putôh sikha nyoe, nyoe bangké, han jeuet peugöt sôb. Ya, berarti ka seueko. Ya, teumasok glôh, glôh jeuet pajoh. Jadi, meunyoe iku glôh nyan dicok iku watèe lheueh sie glôh, ataupun ka geuhuköm keu sie, sabab binatang nyang mantong kleuet, watèe geutimbak, miseue geupanah, geukheun bismillah, geukasat nyan keu sie. Jadi, watèe geuteumé ka maté. Ya, nyan jeuet pajoh. Nya, rusa meunan cit. Jadi, meunyoe lagèe nyan, nyan juzuk jih nyan suci, sabab asoe-asoe jeuet tapajoh. Kiban? Nya, watèe geutimbak bunoe, atau ngon glôh, biasa phon panah meusu. Nya, geupanah ataupun geucruk ngon parang. Nya, geukasat nyan keu sie, dan geukheun bismillah watèe geutimbak nyan. Nya, jadi óh tateumé, hana lé meurumpok sie, ka hareukat mat suboh, nyan jeuet keu sie. Tapi watèe meurumpok eunteuk mantong jih teuga jih, ma nyan tasie keulai, tasie lom. Meunyoe tateumé ka maté, ataupun gohlom maté tapi hareukat mat suboh, arti hareukat mat suboh adak meugrak nyan ka, kon grak lé ikhtiari. Ka lagèe grak ka manok tasie ka meukeurupuk-keurupuk cit meulawan. Nyan kheun hareukat mat suboh. Ha, grak binatang nyang seumbeulihan. Nyan hana payah sie lé. Nyan jeuet tapajoh laju. Nyan. Jadi, geutanyoe nyang jak-jak u glé miseue, han jeuet sulet. Ya, meurumpok rusa saboh, rusa rhot ateueh gunong. Titu yue keunoe ka keunong batèe ka maté. Nyan, cok ju geutanyoe labu darah puwoe keunoe ata ka maté si rusa. Nyan dosa teuh, sabab bangké, han sah meuloe-uloe pih, najih. Ya. Kiban? Nyan hana geuteupeue, nyan salah geutanyoe. Ya. Geutanyoe nyang peubloe nyoe hana tapeugah nyan bangké, Nyan dosa teuh, ya kan? Ka keunong peungeuet. Ya, nyan ureuëng keunong peungeuet, geutanyoe ureuëng peungeuet. Ha? Nyan hana geuteupeue. Ya, karena nyang geuteupeue rusa, biasa. Geupeugah lom ka, ya, nyoe peue maté, peue ka sie, kusie bai peugah lom tu. Ha? Ya, ipok kaméng lé mantong, pruet-pruet teusuet. Cok takue sie laju. Padahai nyan jih hana lé, ya. Dah hana tasie maté cit. Ya, nyan hana jipajoh. Ipéh manok lé honda ataupun lé moto, teusuet pruet-pruet, boh-boh popok teusuet. Ya, nyan hana udeb lé nyan. Meulawan jih hareukat meuseubôh. Tasie hana jipajoh. Karena jih nyang geurak nyan memang jih maté. Ya, walaupun mantong mèk-mèk tasie hana jipajoh jih. Ya, ban. Jadi, berarti benda nyan jeuet barang seumayang. Teuh? Meunyoe suci jeuet, meunyoe geucok iku ata lheueh geusie, nyan jeuet peusuci darah mantong. Nya, so nyan suci nyan. Ha, tapi meunyoe awai maté ngon geucok iku, nyan najih. Tapi meunyoe gadeng gajah, nyan hana cara keu suci. Gadeng gajah. Nyan, maté keudroe pih meunajih, maté tasie pih meunajih. Sabab hana jipajoh. Nya, cok gadeng gajah peugöt keu ulèe sikin. Cok sikin lhak bak keuieng. Ha? Seumayang terus. Nya, nyan meunajih mandum. Jaroe-jaroe dia buleuk bunoe nyan geutamat goe sikin nyan, nyan meunajih. Eutho meuseue. Hana buleuk, talhak bak keuieng, nyan geukira mé najih. Gadeng gajah, bulèe rimueng, ha? Ya. Tapi meunyoe lungkée rusa, nyan lagée beuneukeue lom. Meunyoe lungkée rusa, rusa geusie, ha, jeuet hana peue-peue, hana meunajih nyan. Na si ureuëng geulhak bak bintéh, ya, lungkée keuhiasan. Ya. Ranté bui. Nya. Nya hareuem. Jadi ranté bui nyan, nyan kon jeunèh, kon juzuek bui. Nyan. Ulèe glang, ipajoh bui, ipajoh glang lé bui, na glang nyang kreueh ulèe. Nyan. Jadi, nyan dikabom tu, keubai bui nyang geupeugah, pih lôn leueh na cit. Nyan. Jadi, ranté bui nyan nyoe kon najis bui. Tapi najis biasa. Cuma meunajih ngon najis bui. Keu ngon ie babah bui. Nyan, tasamak ie suci, han suci. Karena in bangké, in najis. Hai bangké glang nyoe. Ya. Jadi, meunyoe taba sajan teuh taikat i luwa, tagantung taseumayang, nyan han sah seumayang. Nyan tapasoe geuplah badan ngon meuseu, geupasoe lam tuboh. Ya, dudoe geucop ka puléh. Nyan meunyoe ka u dalam keudeh, nyan huköm maté. Ya, tapi, nyan keuh han lheueh koh ukée lé teuh. Koh u pih han lheueh. Nyan. Na keujadian sidroe ureuëng. Jadi, ureuëng nyan teungku ti nyoe di dayah. Geujak mubat di daerah Bireuen. Daerah Matang. Jadi, watée trok keunan, ramé ureuëng mubat. Na sidroe ureuëng, ôk meulimpah panyang ka. Ukée ka cukôp. Kok panyang ukée ka. Ka cukôp. Nyan. Jadi rupanya, ka geupasoe ranté bui nyan lam tuboh nyan. Sehingga koh ôk han lheueh lé, ukée han lheueh. Nyang cukôp rugoe, seulama ranté bui lam tuboh geuh meusigoe tameulheueh. Nyan nyang cukôp rugoe. Hana meupaké meusigoe. Ha? Ya, geutanyoe ya, ong geuplah han lheueh. Nyan ban cerita, tapi lôn hana lôn kalon cit. Ya, peue nyoe meunan, peue kon nyan pih hom. Ya.